To feel on a friend. Age. I'm 19. Thank you, Kaiser. Wala kayo dyan. Sige, comment pa kayo. Mamute talaga kayo. Basta yung motor malods. Ayun, sira pa din. Hello, Roberto William. Lagyan mo mukhaan ito pang mata ko. Bakit masama? Ganun. Sino crush ko? Si Kyle. Crush ko si Kyle. Shout out Dane. Thank you, Ilongga Artist, sa pag-share. Thank you po. Welcome. Pwede pag good evenings. Bakit? Gabi na ba dyan? Thank you, Mozan. I don't have pasok. Okay, snow. Hello, Tetsu. Hello, Tetsu. Hi po. Asan jowa mo? Nasa Batangas siya ngayon kasi may karera siya dun. Legal race. Thank you, Secret. Are you sick? No, I'm not. I'm not sick. Mia, oy. Bruh. Go away. No legal race sa Batangas City. True. Shout out Kenneth. Hi Ken. Things from Philippines too. Dun siya. Kasi may karera siya. Hinete yun eh. Sim. Ewan ko sa mga yan. Kahit alam nyo ba guys, kahit balot na ako, ganun pa din yung comment nila. I don't know. Biking. Sino ako? Ayaw mamansin. Hi Neil Suarez. Hi Magic Mickey Jr. Oh, di ka na lang sila pinapansin. Sana yun na din. Hindi na lang kasi tumingin. Magsasalita ako. Oh, see you. Wait mo. Meron akong madiri na dyan si Kaiser. Hi, Noah. Naulo na naman. John Mark Calvo. Post John Mark Calvo. Bigyan natin ng gift. Sino? Ayoko. Alatang! Alatang pa siya, guys. Gusto ko, guys, tumaba yung pisngi ko. Because I look like a skeleton. So, tumaba ito. Di ba dati mataba yung ganito ko? Just like that. Thank you, Noah.
I miss my boyfriend. Sa Pinwan Tabang. Ano yun? Tagal na yan. 2023. I don't know. Or 2022. Yo, issue speed. Miss ka namin. Kinern. Hindi mo nadaya dito sa magyawa mo ng Kararanaw. Kilala mo si Ken Perio? Kaiser. Yeah, pero mapayat na siya. I don't know. Pag nakita niya sa personal, kasi maliit ako. Ano siya? Just like, oh, strict dot. Parang may contour na, I don't know. Ilang ako, guys. Ayun, yung Ken Perio. Di ba nag-my day ako ng ng hanap kalaro? Or hanap kakarera, yung motor nila. Tapos nag-reply siya. Pero di na siya ulit nag-chat. Laki kapag karera yun. Hello, Raymart. Wait lang, ihi lang ako, please. Naiihi na ako. Stay there!孤单被吞没了，无聊变得有话聊，有变化了。小酒窝长睫毛，是你最美的记号。我每天睡，快讲，快讲。想念你的微笑，你不知道。你对我多么重要，有了你生命完整的刚好。小酒窝长睫毛，迷人的无可救药，我放慢了步调，感觉像是喝醉了。终于找到心有灵犀的美好，一辈子暖暖。我等你那句话等了一下午了，你打出来了没？谢谢送的灯牌，感谢关注。哥，实在不行，什么话？难道你的字被吞了吗？还有都很黑吗？都很黑吗？你打了个都很黑，然后你没打字了吗？还是说你打了被吞了？被吞了，好吧，那你直接发给我吧。Di ka makatulog, guys. Nakakatulog. Naglalay lang. Hi, T-King. Thank you, Secret. Hi, Patrick. Kiss nga. Ayoko. Thank you, Secret. Inaatok ako, guys. Akit na lang kayo. Yan yung makiat. Di wag. Low shit. Nagpipindot mag-isa si Raulo. Yo. Hello, Patrick. Bye. Ingat lang. Bye. Hi, Win. What's cooking? Good. Okay. I'm sleepy, guys. I have to go. Bye-bye. Oh. Mag-sleep lang ulit.
lagi natulog. Bye guys. Y yo le pregunto cuál tú quieres. 谢灯牌，我们要点灯牌，点个灯牌，大家正在往上走一个，好吗？正在往上走一个。听说王贵字面只有14条面。眼神